Monggo+Malunggay cooking vlog. Marami tayong pang-support na chicken. Mayaman si mama. Yan ang cheese. Ito di brown na. Yung ating manok. Ay! Nananakit. Yan natin yung bawang. Ayan. Ayan. Nanalpit yung mantika. Ayan. Ready na yung ating onion and garlic. Lalagyan na natin yung kamatis. Ready na yung ating sako. Lalagyan na natin yung munggo. Ito na yung ating munggo. Lalagyan natin ng water after. Paminta. Salt. Ay! Nagkakong salt. Lalagyan pa naman natin ng water. Kaya okay lang yan. Don't panic. It's organic. Char. Ayan, lapot. Masarap yung ano guys, yung munggo, malapot. Ganda oh. Bigyan natin ng water. Hot water na to guys, para ready na. Ipaloin na natin. Ito na yan. Yummy monggo with malunggay. Lemon for the last. And then, pakalin ng konti. And then done. Thanks for watching.